بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وعزيزنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду махкошка, Дала вай Ӏамалш, вай ламазаш, вай марханаш къобалдойла. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Дела вай ялсамани чу даха лууш ву. Дела вай ийман диллина даккхий даржаш ялсамани чу хьаэца лууш ду. Вайх къинхетам бан лууш ву Дела. Вай дика Ӏамал йича, Шен паччахьаллехь, Шен мулкехь совдер доцуш хӀума доцучунехь вайна ял ло Цо. Вай мел чӀогӀа Ӏеса хилчий, Далла гергахь хийцадала хӀума дац. Цундела Делан къинхетам бу вай Далла герга даха, ялсамани чу кхача, оцу ялсамани чохь даккхий даржаш хьаэца, Ӏамалш охьахӀиттина вайн Дала. И доккха ниӀмат ду Дала вайн делларг. Оцу Ӏамалшах ю марха кхабар. Марха кхабар Далла дукха езаш Ӏамал ю иза. Муьлхха Ӏамал ю Дала, ахь мел дина долу дика бусулба стага динарг, Далла дукха деза иза. Делахь и Ӏамалш Дала бес-бесара охьахӀиттина вайна. Хьуна кӀорда ца дайта. Хьо даим ламазаш деш хилча, кхин дика хӀума деш воцуша, кӀорда тарлора хьуна иза. Амма ахь ламаз до, марха кхобу, хьаьжин цӀа воьду, сагӀина хӀума ло, дика хӀума до, Дела хьехаво. Ахь уьш бес-бесара Ӏамалш мелла кӀорда а ца еш, ма йо ахь уьш. Оцу муьлхха Ӏамалца ялсамани чу вуьгур ву ца хаьа хьуна. Хийла ламазо ялсамани чу вуьгур ву хьо, я мархано вуьгур ву хьо, я ахь дина долу цхьа дика, я ахь некъа тӀера цхьа кол дӀаяьккхина аьлла ялсамани чу ваха а тарло хьо. ЖӀаьлин хи малина аьлла ялсамани чу ваханарг ву. ЖӀаьлин хи малина аьлла. Цундела муьлхха Ӏамалца вайна ялсамани чу даха бахьана хир ду дац ца хаьа, амма Дала къинхетам ца бича ца ӀагӀур вац цу чу. Делахь Дала бахьанаш дехкина вайна охьа, Ӏамалш охьахӀиттина, церах марха кхабар ду-кх вайна. Марха кхабар и хӀун ду? Иза Ӏуьйра ламаза хан хилча, маьркӀажа хан хиллалц, цхьа билггал яарх, маларх, цхьа билггал дина долу хӀуманашах вухакхетар ду-кх иза. Иза деза Ӏибадат ду, иза массо а умматехь хилла ду иза. Марха кхабар массо а умматехь хилла ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Ай, ийман диллинарш, марха кхабар тӀедиллина шуна, хьалха дӀадахана долу умматашна тӀедилларх терра. Цо хоуьйту вайна, хьалха дӀадахана долу умматашна марха кхабар тӀедиллина хилла-кх. ТӀедиллар Ӏалашо хӀун ю, хьикмат хӀун ду? Вай Делах кхоьруш хилийтархьама, вай ийман чӀагӀдалийта. ХӀунда аьлча вай мацдалийта, вай хьагдалийта, вай ницкъ хилийта Дала тӀедиллина ма дац иза. Цхьа а хӀума дац вайна хало ян тӀедиллина. ХӀара дин атта дин ду хӀара. «الدين يسر», хӀара дин атта ду чӀогӀа. Хьуна цхьа гуттар а хало хуьлуш йолу хӀума хӀокху дино тӀедиллина дац. Цундела вай хӀаллакдан, вай мацдан, вай хьагдан хьикмат долуш Дала тӀедиллина дац и марха, амма вай ийманаш чӀагӀдалийта. ХӀунда аьлча хьо мацвелча, хаьа хьуна хьайн мел тоьлла стаг ву. Мел онда дегӀ дерг мацвелча, хӀумма а ца далуш вуьсу иза. ТӀаккха цунна шен хьал довзу, ша мила ву хаьа цунна, ша кхоьллина Далла лай вуй хаьа. Делахь ша мацвелча, ша санна мацбелла дуккха нах хир бу аьлла дагадогӀу цунна. Делах кхерар сов долу цунна, ийман чӀагӀло цунна. Цундела «لعلكم تتقون», шу Делах кхоьруш хир дацара те аьлла, хьалха долу умматашна тӀедиллина Ӏибадат ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къудсий долчу хьадисехь, Дала элира аьлла бохуш долчу хьадисехьа, Дала элира аьлла-кх цо: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». Адамо мел еш йолу Ӏамал, адамо мел деш долу хӀума, ламаз хуьлийла, ва сагӀа далар хуьлийла, хьаьжин цӀа вахар, Ӏумрат дар, муьлхха цо деш долу дика боху, цунна хуьлуш ду иза, адаман хуьлуш ду иза, марха доцург. Марха доцург дерриге адаман хуьлу. И марха шен ду боху Дала, ша бекхам бийр бу. Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна, оцу хьадисан маьӀна дечохь боху, ерриге Ӏамалш ма ю Далла еш. Къаьсттина и марха хӀунда къаьстина те оцу Ӏамалшах? Цунна жоп луш боху Ӏелам наха: къематдийнахь ахь цхьанна зулам дича, я цхьанна хьакъ эшийча, я цунна хьакъ диъча, я цунна тоьхча, я и вийча, хӀокху дуьнен чохь хьуна бекхам ца, къематдийнахь хьуна бекхам бечу хенахь, хьан диканаш дӀадала дезаш ма ву хьо цунна. Цунна вонаш хьаэца везаш ву хьо. Оцу хенахь, хьан диканаш хьаоьцучу хенахь, цуьнга хьаэцалур доцуш цхьа дика ду боху. И хӀун ду? Марха кхабар ду. И марха Дала шен ду. Иза оцу мазлуме, шен зулам кхаьчна волчу, шен вон кхаьчна волчо, эцу шен вон кхачийтина волчун Ӏамалах хьаэцалур дац боху цуьнга и марха. Диснарш дерриге ламазаш хьаоьцур ду, ахь дина долу диканаш хьаоьцур ду, и марха доцург аьлла. Кхечара боху оцу хьадисан маьӀна, и марха кхабар къайле ю, хьуна Далла бен юкъахь хууш доцуш. Ахь ламаз дечу хенахь ган ма го, хьан гуш сурт ду цигахь. Ахь закат луш го, сагӀанаш луш го, хьаьжин цӀа воьдуш го, Ӏумрате воьдуш го, амма марха гуш дац иза. Хьуна тӀехьаьжча, хьо марха кхобуш ву, вац ма ца хаьа суна. Хьан хьал ца довзу суна. Хьуна хьайна хууш ду иза. Хьуна Далла юкъахь къайле ю иза. Цундела иза шен кхобуш ду цӀенна. Ша бекхам бийр бу боху Дала цунна. Массо а хӀуманна бекхам беш ма вай Дела-м. Амма мархана шега дилларца гуттар а оцу мархин дозалла чӀагӀдеш. Кхечу Ӏелам наха боху оцу хьадисан маьӀна хӀун ду? Мушрикунаш, Делаца накъост веш волу, шайн идолшна герга боьдуш цара деш долу хӀумаш, цара ламазций герга боьдуш хилла уьш царна. Церан дуьхьа гӀурбан хӀумаш йойуш хилла цара. Амма марха кхобуш ца хилла боху цара. Марханца шайн идолшна, шайн жӀаршна, шайн царна герга боьдуш ца хилла, и Ӏибадат лелош ца хилла боху цара. Цундела Дала и шен ду марха, юкъахь ширк хила йиш йоцуш, Делаца накъост ван йиш йоцуш Ӏибадат ду иза. Цундела ша бекхам бийр бу аьлла Дала. Кхечу Ӏелам наха боху, и хӀора ахь еш йолу Ӏамали цхьа дакъа хӀокху дуьнен чохь хьоьга кхочу боху, марха доцург. Масала, ахьа ламаз дича, наха дика стаг ву олу хьо. Хьо маьждиге веача, хьо ма ийман долуш ву, маьждиге лела олу. СагӀина хӀума елча, сагӀина луш го нахана, дуй, хӀа, комаьрша ву и олу. Хьаьжин цӀа вахчий гуш ду нахана, марха гуш дац. Цундела Дала шега диллина и марха. И марха шен дуьхьа кхобуш ду, ша бекхам бийр бу цунна аьлла. «يدع طعامه وشرابه من أجلي». И марха кхобучо шен даар, шен малар шен дуьхьа Ӏаддуьтуш ду. ХӀунда аьлча хьо йиш ма яра хьан нахах къайлах а ваьлла, хи мала йиш ю хьан, хӀума кхалла йиш ю хьан. Амма Делан дуьхьа Ӏаддуьту ахь иза. Делан дуьхьа Ӏаддуьтий, вухкхета хьо оцу хӀуманах. Цул тӀаьхьа боху: «لخلوف الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». Марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьожа. Вайн гергахь, адамийн гергахьа, иза вон хьожа ялахь, ХӀунда аьлча я ам ца юуш, хийцам волуш, я вист ца хуьлуш Ӏийча, багара вон хьажа ма йогӀу вай хьесапехь. Амма Далла гергахьа хаза Ӏатар, цӀена миск, мел хаза хьажа хуьлу цунна. Дац вай лелош долу мискаш-м, уьш-м цӀена дац. Хила ма-деззара шен бакъдолу мискана хьожа чӀогӀа хаза йо. Оцу мисканел а тӀех Далла гергахь хаза, тоьлла, сийлахь ма ю и хьожа, цунна багара йогӀуш йолу хьожа. للصائم فرحتان يفرحهما. Иштта и марха кхобуш волчунна, вай дуьйцуш дерг суннат мархаш ду шуна, парз дерш-м гуттар а сов долуш ду. Оцу марха кхобуш волчунна ши кхаъ бу. Ши кхаъ бу оцунна. فرحة عند فطره. Цхьа кхаъ хӀун бу, ша марха достучу хенахь самукъадолу цунна. Самукъадолий, кхаъ хуьлу цунна. ХӀунда аьлча вуза и, хи молу цо, хӀума кхоллу цо. Я Далла хастам бо цо, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, хӀара де соьга кхаба делли-кх. Я хӀара мархи буц соьга кхаба делли-кх. Я хӀара оршот де, я еаре де кхаба делли-кх соьга. Я ШаӀбан бутт кхаба белли соьга, Раджаб бутт кхаба белли аьлла, цигахь самукъадолу бах цунна, кхаъ хуьлу цунна. ШолгӀа кхаъ хӀун бу? عند لقاء ربه, Далла дуьхьал кхетачу хенахь цунна хир болу кхаъ и боккха бу. Далла дуьхьал кхеташ хилар, цигахь цунна хазахетар и доккха ду. Цо хӀун хоуьйту вайна, и марха кхобуш верг ялсамане чу гӀур ву аьлла Дала боккхуш кхаъ бу иза. Хьо ялсамане чу вахчий бен Далла хьалха дӀахӀотта йиш йолуш вац хьо. Ялсамане вахчий бен Дела гурош вац хьуна. Цундела йоккха вайна ял йолуш хӀума ду марха кхабар, къаьсттина еза хенашкахь. Тахана дӀабоьдучу ШаӀбан бутт бу вайна. Раджабна, Рамадан буттанна юкъахь. ХӀо ШаӀбан баттахь гуттар а чӀогӀа кхабар деза ду уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дина. Пайхамар ша цхьадолу хьадисашкахь берриге ШаӀбан кхабар аьлла деана. Берриге ШаӀбан бутт кхабар цо. Шега хаьттинчу хенахь, хӀай Делан элча, ма дукха марханаш кхобу ахь оцу ШаӀбан баттахь, и дӀабоьдуш болу баттахь, ма дукха марханаш кхобу. И кхабаран бахьана хӀун ду аьлча, пайхамара аьлла-кх: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Иза ШаӀбан бутт нах гӀопал хуьлуш бутт бу иза. Нах тесна буьтуш, Раджабна, Рамадан баттанна юкъахь. ХӀунда аьлча Раджаб баттахь марханаш кхабар деза ду, Рамадан баттахь деза ду. Оцу шинна юкъахь болу ШаӀбан баттахь деза ма ду уьш, делахь наха цхьаболчара дицлой делахь шайн Ӏад буьтуш бутт бу иза, цундела кхобу ша. «وهو شهر يرفع فيه الأعمال». И бутт бу хьуна ШаӀбан бутт. Шен إلى رب العالمين, Деле Ӏамалш тӀехьо бутт бу иза. ХӀунда аьлча Ӏамалш хӀора кӀирнахь цхьана ден чохь, хӀора дийнахь цхьана хен чохь Далла тӀехьуш ю. Далла-м гуш ю дерриге хӀума, амма хӀора хӀума цхьа бахьаница дуй хоуьйтуш Дала, Далла тӀехьуш ю уьш, шара чохь уьш дӀахьуш йолу хан ШаӀбан бутт бу. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма шена дукха деза, шена лаьа, шен Ӏамал марха а долуш Далла тӀеяхьар. Марха а долуш, хьан Ӏамал Далла тӀеяхьар, и деза ду, цундела ша кхобу цигахь, оцу ШаӀбан баттахь дуккха марханаш аьлла. Дала, субхьанаху ва таӀала, марханаш кхаба вайна ийман, собар, тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.